Vamos a ver si resistes esto. ¿Ni una marca? ¡Imposible! ¡No me detendrás! Siente el vacío. Tu oscuridad no me detendrá. Espada llameante, vuela, tómalo. Vaya que estás viejo para enfrentarte a mi poder. En mi forma definitiva, nadie puede vencerme. ¿Cómo detener a ese coloso? Quien quiera que seas, gracias. ¿Quién detuvo mi poderoso ataque? No permitiré que destruyas al señor Raptor. He llegado, Beta, hija mía. Destrocemos a este monstruo y salvemos los universos. Lo veo. Juntos. Una marca maldición. A pesar de que Alonso y Beta me estén ayudando, ellos no son rivales para The Bloop. No con esa versión invencible. Tengo que buscar su debilidad. Sois demasiado fuertes como dragones multiversales, pero midiéndose contra el ser más poderoso es inútil. ¡Ayúdame, padre! Tu fuerza me pertenece, pequeña. ¿Qué? ¿Qué haces? ¡Nos destruirás a todos! Si te destruyo, aunque yo caiga también. ¡Caiga también! ¡Señor Raptor, no! Padre, tenemos que irnos. La explosión aún no ha terminado. ¡Más rápido! ¡Ayuda! ¡No puedo escapar! ¡Beta! ¡Me está quebrando! ¡Resiste, por favor! ¡Beta! Sí, tengo mi poderoso diamante transparente para conquistar todos los universos sin que nadie me detenga. Aquí Universo 108. Tulu perdió sus poderes, pero aún sigue vivo. Hay que detenerlo de una vez, sea como sea.空を避け大地を揺らせ僕らは今進化の刃で運命を切り開く方向性よ太鼓魂空を避け大地を揺らせ僕らは今進化の刃で運命を切り開く ¿Esa explosión qué fue? Siento que una bestia muy poderosa está cerca. ¿Y si los dinos maestros están en peligro? Chicos, vayan a averiguar qué sucede. Yo me quedo a cuidar a Teo. Tiene varias lesiones graves en su cuerpo y no puedo dejarlo solo. Bruce, acompáñanos a ver cómo estarán los dinosaurios. Y Kael, tú... ¿Kael? ¿Qué sucede? ¡Responde! Chicas, mejor vayan ustedes. Yo veré qué le pasa a Kael.
que nosotras. Tal vez los rastros sigan frescos. Todos estos dinosaurios zombies. Alguien se adelantó. Entonces los 3 dinos maestros deben estar cerca. Sí, están bien. Lara, esto no hubiese pasado si no te hubieras ido. Por tu culpa nos dejaste desprotegidas. ¿Pero de qué hablas? Solo quería traer a Kael. No tenía idea de que hubiera pasado esto. ¿Pero cómo sucedió? Una vez que Lara se había ido, Martina y yo estábamos descansando, pero de repente escuchamos que alguien estaba golpeando la puerta principal. El sonido retumbó como si alguien estuviera desesperado. Martina se acercó a la puerta principal. Pensábamos que alguien de ustedes había vuelto repentinamente. Pidió colocarse su armadura por las dudas, pero la voz que escuchamos de afuera no era ninguna de ustedes, era suya. Y me pedía que me apurara. Adentro, pero supe que había algo extraño en ese sujeto. Cuando me acerqué a él, con una sonrisa macabra, corrió hacia mí y me clavó una inyección verde. Fueron engañadas fácilmente. Ahora ya nada podrá detenerme. Después de estar inconsciente, me levanté y no recuerdo por qué tenía esta armadura. Y luego vi a Martina en peligro y tuve que ayudarlas. Tenemos que irnos a ver a los maestros Dino. ¡Destructor de púas! ¿Qué le pasó a este dinosaurio? Lo que le haya pasado a Lara ahora se ve muy peligroso. ¡Hay que escapar! ¡Maestro! ¡Maestro! ¡No! ¡Maestro, por favor, resista! ¡Tenemos que sacarlo de aquí! ¡Pagarás por lo que le hiciste al maestro Chad! ¡Maestro Chad, por favor, resista! ¡Se va a poner bien! Lo siento, mis niñas, pero me temo que no podré seguirles. Retírense y váyanse con Jonah y Sombra. ¡Sálvense! ¡Chad, no! ¡Por favor, no nos deje! No hay tiempo. Tenemos que irnos. Súbanse encima de mi espalda. Vámonos ya. Pero estás herido. No importa. Confíen en mí. ¡Rápido! Está bien. Evelyn, levántate rápido. Tenemos que irnos. El asunto se ha puesto más difícil. Súbete a mi espalda y vámonos rápido. Está bien, Sombra. Vámonos rápido. Kael, por favor, reacciona, hermano. Sé que te volviste a ver a Sakera, pero necesito que te pongas de pie. Aparte, Theo necesita nuestra ayuda. Tienes razón, Bruce. Solo que no podía creer que era mi hermano. Pero vamos a ayudar a Blue. Entonces, levántate. Martina, ¿cómo está Theo? Está algo cansado y con dolores. Creo que los golpes que le dio Sakera lo han lastimado por dentro. Tenemos que salir de aquí. Sin el búnker no duraremos mucho. Conozco otro refugio al norte. Está intacto y tiene medicinas. Allí podremos salvar a Theo. Señor Jonah, señor Sombra, estamos yendo a las afueras de Canadá. Los vemos allá. Cambio y fuera. Chicos, vayan a descansar. Trataré de curar a Theo. ¿Y tú? Voy a quedarme aquí. Además, averigüen por qué hay dinosaurios en este lugar. Sean cuidadosos. Entendido. Oye, Bruce, en esta zona podremos encontrar tu armadura. Tienes que estar atento. Sí, hermano. Cuando la encuentre ya no estaré vulnerable. Buenas tardes, amigos. ¿Se encuentran bien? ¿Quiénes son ustedes? No los había visto antes. ¿De dónde vienen? Disculpeños. Mi nombre es Bruce, el Ranger Raptor. Y él es mi mejor amigo Kael, el Ranger T-Rex. Lo sentimos, señor. No creíamos que usted iba a ser nuestro nuevo jefe. Le damos la bienvenida a nuestro hogar. Oigan, no se pasen. No soy jefe ni nada por el estilo. Solo soy una persona que solo tuvo el don del poder del gran T-Rex. Señor Kael, ahora nosotros estamos bajo su autoridad. Después de perder a nuestro rey por la invasión, estamos desprotegidos. Señores dinosaurios, hemos sido traídos por una Ranger que ustedes conocen. Dijo que ustedes estaban protegiendo una armadura muy poderosa. ¿Hablas de Martina? Pues ella fue quien nos salvó de la invasión. Y sí, tiene razón. El cofre está en esa esquina.
Portador Bruce, le toca abrir su cofre. Hágalo sin miedo. Vamos allá. ¿Se está desarmando? Increíble. ¿Esto es para mí? El hielo congela cuando veloz lo sea. ¿Lo ven? Forjada con escamas de Raptor. Ligera, resistente y rápida, como ustedes. ¡Wow! ¡Impresionante, Bruce! Ok, mis leales camaradas. Ahora nuestro querido amigo Bruce está mejorado. Ahora iremos a descansar un poco. Bien hecho, Bruce. Sombra, ¿ese es el búnker al que tenemos que ir? Es correcto, hemos llegado. ¿Ese no es un Baryonyx? ¿Qué está haciendo él aquí? Evelyn, llevemos a Ryan al búnker. Se está enfermando. Sí, no podemos dejarlo aquí. ¡Vamos, chico! ¡Un poco más! ¡Ya casi! ¿Siente el calor? ¡Ven conmigo! Eso es. Ya estás a salvo. Evelyn, tendré que ir a buscar algo que me han solicitado encontrar mientras tú descansas adentro con los demás. ¿Te parece bien? De acuerdo, Sombra. Ten cuidado por donde vayas. Aquí estarás a salvo. Y yo también. Vamos, chico. Ya casi llegamos. Solo un paso más. ¡Oigan! ¿Dónde se supone que deberían estar? Estuve afuera congelándome y ustedes están aquí. Evelyn, tranquila. Estábamos a punto de salir, o quizás más bien yo. ¿Qué sucedió? ¿Qué le pasa a Ryan? Este Baryonyx está sufriendo congelamiento de 3er grado. Déjame que lo ayude. Vamos, acepta mi energía. Mira, la cáscara se está derritiendo. Solo un poco más. Vuelve a nosotros. Está respirando fuerte. ¡Lo lograste! Sigue respirando. Vamos, amigo. ¡Lo logramos! ¡Sigue vivo! Bienvenido de vuelta. Muchas gracias, Su Majestad Kael. Le agradezco haberme salvado la vida. No tienes nada que agradecer, amigo mío. Basta con que sigas respirando. Aún así, te debo todo. Entonces que respire libre. Adelante, Baryon. Caminemos al fondo. El sótano nos espera. Oye, bro. ¿Te sientes bien? ¿Te ves algo preocupado? ¿Acaso son por las 2 que faltan? No es eso, Bruce. La verdad no estoy interesado. Ellas estarán bien cuando lleguen. Aquí estaba escondido todo este tiempo. ¡Clara, Amelia! ¿Qué sucedió? Yo no pude. Tranquila, estoy aquí. ¿Qué demonios pasó mientras venían? Kael, el maestro Chad, lo perdimos. Se sacrificó para protegernos. El señor Chad decidió sacrificarse derribando un muro para evitar el ataque del espino Jack Zombie. Estamos peor de lo que imaginé. Maldito. Iré a ponerme mi armadura. Terminaré con esta guerra de las manos de mi hermano. Detente, Kael. No podrás frenar la infección por ahora, ni siquiera con esa armadura. Mira a tu alrededor. Tienes a un amigo que está en cama. Tienes a una amiga que no tiene su armadura. Algunos estamos cansados y perdimos a un compañero. Contrólate. Aguanta, cofre, ya casi llegamos. Por fin, calor. Pensé que no lo lograba. Este invierno me quiere muerto. Bien hecho, Sombra. Eres un gran compañero. Es un placer, joven. Amelia, logramos encontrar tu armadura. Ya no serás la única que no tenga la suya. Ánimo, Amelia. Hazlo por el maestro Chad. Lo haré. Por favor, hay que seguir adelante. ¡Es increíble! ¡Es mi armadura del Therizinosaurus! Ahora es mi turno. No puede ser. Amelia, vaya armadura. Rangers, tengo una alerta de peligro. Por lo que veo, hay 3 dinosaurios heridos afuera y están siendo perseguidos por una horda. Vayan a salvarlos. Entendido. Muy bien, equipo. A salvar a esos dinosaurios.
Lo siento, mi hermano, pero ya te luciste mucho. ¿No dolió? ¿Estás loca, Amelia? ¿Te piensas que por tener armadura te haces la difícil? Si dices una palabra más y empiezo a contar para que mi espada borre toda esa cara tonta, porque no voy a tener piedad de destruirte por pedazos y dolorosamente. ¿Entendiste, anormal? Perdón, de verdad, no me mates, no me mates. Si yo fuera Kael, mejor no la haría enojar y hacerle caso. Tienes razón, Bruce, pero está tan atontado que solo está cavando su tumba. Mantén el ritmo, Dimetrodon. Si nos rodean, seremos carne helada. Como si fuera a dejar que sus cadáveres me muerdan, Titán. Ay. ¿De dónde rayos salieron estas púas de hielo? No tengo idea, pero quien nos haya protegido es algo de agradecer, pero ¿quién lo ha hecho? ¡Furia solar! ¡Tiene más! ¡Entonces los quemaremos a todos! ¡Vamos, monstruo! Mi escudo no solo defiende, también corta. Uno menos, pero no el último. ¡Vamos, monstruo! ¡Flor carmesí! ¡Desaparece! ¿Qué es ese ruido? ¡No! ¡Viene hacia mí! ¡Termina aquí, monstruo! ¡Bruce, me salvaste! Quédate detrás de mi escudo. Aún no ha terminado. Señores dinosaurios, no se preocupen. Somos los Dinosaurios Rangers. Estamos aquí para protegerlos. Necesito que nos acompañen si quieren sobrevivir. Trataremos de quitarnos a los zombies. De acuerdo. Vámonos rápido de aquí. Ahí está nuestro refugio. Bienvenidos, deprisa, entren. Kael, se supone que deberías estar descansando. ¿Qué haces aquí? ¿En serio tenías que tirarme al suelo para decírmelo? Oye, Kael, ¿ya se te hace costumbre que te peguen y no tus propios enemigos? Pareces un niño inmaduro haciendo una travesura y que Amelia sea tu madre. ¡Cállense! Oigan, ¿sintieron ese temblor? Sí, fue fuerte. ¿Qué fue eso? ¡Madre mía! Un tiranosaurio. ¿Pero qué le pasó? Es el legendario Robert T-Rex, pero no parece ya ser un Tyrannosaurus. ¿Por qué tengo esta sensación de miedo profundo? Si lo dejo entrar, todos moriremos. Yo lo detendré afuera. Ustedes manténganse a salvo. Cerraré el búnker y nosotros pelearemos. ¡Maldito portal! Hace un frío que congela las escamas. No sé. Si nos quedamos quietos, nos volveremos estatuas de hielo. Habrá que encontrar quienes cuidan este lugar y nos ayuden. Los hallaremos. Y mientras tanto, mantén el ritmo, pequeño. ¡No escaparás! ¡Fuego! ¡Vamos! ¡Fuego cortante! ¡Arde hasta los huesos! ¡Puño de nieve! ¡Toma esto! ¡Escudo al frente! ¡Púas de hielo! ¡Cañones de fuego! ¡Es imposible! No creas que esto se había terminado, bestia. ¡Demonios, ábrete! El patrón no responde. ¡Esto es culpa de Bruce! ¿Por qué tuvo que cerrarla de esa manera? Amelia, Kael, ¿qué sucede?
Bruce cerró la puerta del búnker y de seguro la averió. Está atorada y ahora están peleando solos contra un monstruo. Descuiden. Usaré mis cadenas para derribar la puerta. ¡Wow! Nada mal. Tendré que usar mi ataque de cuchilla carmesí. Kael, no lo hagas. No traes tu armadura y aparte no estás 100% recuperado. No tengo elección, Amelia. No quiero perder a más gente. Ustedes son lo único que me queda. Pero tampoco necesitamos que te arriesgues. ¿Acaso quieres morir? Escúchame. Tal vez no sea una hermana, pero estoy tratando de que entres en razón. Yo también perdí a mi gente y tanto tú como los demás no los quiero perder, ¿entiendes? Esto es malo. Tendré que pelear yo, debido a que Amelia no quiere dejar a Kel intentarlo. Y él tiene un gran poder. Y él tiene un gran poder. ¡No escaparás! ¡Martina! ¡Aguanta, estoy aquí! Bruce, lo sabía, volverías. ¡No hables! ¡Vámonos al búnker! ¿Qué le pasa a Martina? ¡Está helada! No lo sé. Su propio poder la golpeó, pero algo más la agotó. Tenemos que meterla al búnker antes de que se congele. Aquí tienes una cuchara de lava. Vamos, dame tu mano. Ya, estoy bien. Sigamos, el búnker está cerca.